Horas madihita saluhutna. Huriani tu hatta ari lasni roha marningot hasa saorni tondi purbadia na papungu jala paojak parsaorani akana porsea di Tuhan Yesus ido nang na mandongani dohot mangajari hita lahu mangulahon lomoni rohani Tuhani. Alani di bagasan lasni roha mahita marsaor mamuji ibana taendehon ma hatani Jahoba. Marende mahita sian buku ende 491 ayat 1 ayat 3. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Sian Sion, si Tuan ni hinadenggan, marsinondang debata, say narodo debata, jaladang tagamon hohom ibana, ay songonondo di dok Jahoba. Use honoku maaik tu akan nama uas dohot akasunge tunah mahiyang. Use honoku ma tutu tondiku tu pinoparmuna, nuaing jala pasu-pasuku tu pinoparmu sogot. Jahoba do debata, jala ibana manondangi hita. Tambaton hamuma aka pelean pestai sahatro di aka
taduk ni langgatan. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan Yesus, hudok kami mauliate Tuho sian nasa rohanami, ala di paojak ho huriam di tanon, jalala dohot hami di jauh ho tusi, saya sur maton di porbadia tu rohanami, asa tunghu parha topot hami ho hangulon nami, asa loho tu ho hami marhite-hite haporsionna sitong. Jala asa toktong huhalason hami pasangapon guarmu, nata puji ro di saleleng nilelengna. Amin. Marende hita sian buende 106 ayat 1 ayat 2. Tangi hon hamu ma patik ni debata ima konfesi HKBP 1936 bindu sada bindu parjolo betolu. Debata tondi porbadia. Debata tondi porbadia ima hapatarani debata marhite tondina di bagasan hadirion hasitolu sadaon na mangula do debata tondi porbadia rap dohot debata ama nang debata anak sian saleleng ni lelengna ro di saleleng ni lelengna tondi ni debata do na mangaramoti manuturi manurirangi sude jolma dohot pahot ton huhum hati goran na adong di hasyanganon ibana dona pasahaton hatanang pangukapon nasian debata tu akapanurirang tondi porbadia dona manguduti ulau ni Yesus Kristus di portibion
lau manjau pa punguhon, pasadahon pasaoran, oikemene, koneonia, pahe panindangion marturia, dohot pangkobasion diakoni, uhud pabadiahon ruhuriai, marhite barita nauli. Tondi porbadia dona mengajari portibion taringo tu dosa, hati goran dohot uhum, ibana dona manahapon haluaon ni naporsiai. Mambahen hamubao ni roha patiurhon, paimbaruhon hadirion, manogu-nogu tu hasitongan, mengajari pasangapon debata, uhud paradehon sijata partondion dina porsiai. Haporsian ponggol patuluhon dohot lapatana. Marhite podaon taondolhon doh holan sada do tondi nabadia, ima tondi porbadiai, ibana do mambaen marparbue barita nauli, nang pajongjong huriai di portibion, mangula do tondi porbadia sian hardirona, so alani husahoni jolma, ibana do haroroani nasa ulau nabalga, haholongan, napasangapon debata. Situlahon do podan namandok dos do tondi porbadia dohot akatondi na asingi di portibion. Laos tatulak do nasa hataridan nina tondi-tondion, manangpei sian ulaon pajagahon, usaha kesadaran jolma, manang natubu sosian panagamanna, songsongoni nang poda namandok nasoporlu pe marubat molodung ginohan ni tondi porbadia, tatulak do nang parhataan sileban, gloso lalia, naso niatusan ni jolma nagabe bocir, ni hagaoron di punguan ni aka na porsea. Sude ulau nabalga naso pasangapon debata, dang sian tondi porbadia. Dang ulau nabalga haholongan, suhat-suhat ni haporseaon, alani situlahon doi, atong rap mangido mahita tu debata mangulahon na hombar tu patikna. Ale Tuhan debata, pargogoima mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende mahita. Ramu
Tatopotima dosata tu adopani debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogona suatu dosan, para sirohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa na dangolon rotu joloni habangsa habadion mi manopoti jala manganggukon dosa nami manca jot huasahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambainan nami naroai dang haholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami nang donga nami dang doson diri nami hubain hami di bahini tamado rimasanmu tu jala uhumanmu hami tu hamatean saleling nileleng nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi mangi dosian nasa rohanami hasesiani dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dohot alani goarmu nabadiai ale Tuhan say asi maroham di hami halak nadangolon amin. Baga-bagani debata taringot tu hasisani dosa. Songonondo pakaholongi di debata di Portibion. Pola do anakna na sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hanguluan na saleleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Parende mahita.
Hatani debata turpuk sadarion iman atar surat di 2 Korintus bindu 5 ayat 1 ayat 5. Ayondo huboto hami dina tanggal bagas parlapaya-lapaya nami nasian tanoon. Adong ma dihami inganan nasian debata bagas naso pinauli ni tangan namian saleling-leling na di Banua Gijangi. Ai datung songon namar saya mara hami tardapot disi tung marabit do. Alai napatauhon hami tusi debata doi dung jolo dilehon tu hami tondi patu jolo nai ima sahatna martua do akana tu mangihon hatani debata jalan opoyopsa. Amin. Arende mahita. Tahati dakon ma hapor siau tai songona hinati dakon ni dongata sahapor siaon di sandok porteibion rap mahita mandok au persea di debata Jahoba ido ama pargogo naso atu dosan natu mo palangit dohot tano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai iman natini buhoni si Maria naga begabian si Antondi Porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natu mau na bernit di panghumani silatus namate terpajal do ibana diau pinar silang natua tu banua toru dung ditanom namulak mangolu di ari patuluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun di jabata Jahoba aman nai pargogo nas so atu dosani disima ibana paima mulak sogo tutanoon menghukumi halak na mangolu dohot namate au persea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani alak Kristen akan nabadia dohot dihasilani dosa dohot diatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan nasora suda. Amin.
Tikting, Sadarion Senin 20 Mei 2024 di Patupado Pesta Pentakosta 2 Paduahon, Pesta Paduahon Paningotan di Hasasaon di Tondi Porbadia. Do topik naung maruli tondi lahom mangulahon, opat Musa bindu 27 ayat 10 walu, 1 ayat 20 tolu. Marende mahita. Papungu pelian mahita. Damini debata na sumurung sian saluhut na roka, ima mangaramuti ate-ate do pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas marita sudena. Salam. Yamuna akadongan sa perseaon di bagasan gorni Tuhata Yesus Kristus. Las rohata melubuhi tamarpungu di pesta paduahon parningotan hasasaor ni todi porbadia tutongan ni ngulu ni akana porsea di Yesus Kristus Tuhatai. Jala tuppe otik kita nuaeng alai taboto do kamanginang di tonga-tonga ni kesibukan kerja do hita saluhutna. Jala idorasi ngotota muluna julu latar belakang ni pesta paduahon tulu hali tapatupa pesta paduahon di Huriatta dia ke gereja lain dak pola adongnya teh alai imas sada usaho nabinahen ni akka parbarita nauli manang akka tua seding na julu di Tanah Batak asabui terbina sedemikian rupa haporsiaun ni halak Kristen alai lumubi mamuse laho pasadahon akka huria marhite nasaresort. Jadi molope lamoru nuaeng alai tabotoma marpardumuat do itu akka kesibukan ditongani ulot tabi. Alani akka manginang taparadi marohatta tumangihon sian hatan itu hatai jamita namarodolan
naung maruli toddi manguluhon. Tersurat di opak Musa 27 ayat 10 sahat rodi ayat 20. Dungi romuse hatani Jahuba tu si Musa. Arahoma bahet dongam musi Joshua anak ni si Nun. Sahalak naung maruli toddi tu bagasan rohana. Jala apehoma tangammu tu ibana. Dungi pajongjong maibana diadupan ni Malim Eleazar. Dohot diadupan ni Sadok Kuriai. Jala lehon pareta tu adupan ni Matanasida. Ikon lehonomu kuhut sian sahalam tu ibana. Asa Sadok Kuria ni hala Israel tu mangihon ibana. Dungi ikut jongjong ibana diadupan ni Malim Eleazar. Asa ibana manukku Jahuba taringot tu ibana marhiti-hiti uhum ni Urim diadupan ni Jahuba. Ikom marguru tu hatana nasida ruar doh masuk. Ibana tahe rodi sudi hala Israel rap doh Sadok Kuriai. Dungi dibahai si Musa ma songon na tinonahon ni Jahuba tu ibana. Diarahom masih Joshua jala di pajongjong ibana diadupan ni Malim Eleazar. Dohot diadupan ni Sadok Kuriai. Laos dia pehom matangan na tu ibana. Jala ditonai ibana. Hobartu na pinabua ni Jahuba marhiti sian si Musa. Olat ni ido sahatna. Diamuna nahina holongan di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus. Ia jamita manang turput nata jahanak king. Boido honota hira bagian perpudi di ngulu ni si Musa namai. Dan amang inang molotaingot perdalanan ni do ulaun ni si Musa adong do sautik lungun ni roha. Lungunna ala taboto do dimulana ibana macemoldo mangului laho manguluhon ala Israel lau ruar sian Misir. Pergumulan besar aiso huboto makkatai inna ibana hiaddo. Alai sedemikian rupa gabi boido muse. Alai di perdalanan ni bangsoi pe gudang do tantangan. Tantangan sian akka alam pasti adong. Ai bohama nasohiai daleni nasida do pe gurun pasir. Dan adong si panganon di buon nasida jalarang muki buon nasida untuk perjalanan 40 tahun. Berarti apa adanya di perjalanan itu yang harus mereka makan. Habe daksai radi mangamuk doaka bangsui tibana do mangamuk. Masuk wono Muhammad tu son inna rupani itu alai adung musedo pe kadang emosi dak terkendali disadasti kita rimas do ibana dohot si Aron. Alani tarimas ibana muruk do debata tu ibana jala di dok dak sahat tolhas anggo si Musa do si Arope tu tano napi narbaga-baga. Jala ido disunggul hot debatamu se majonok tu ujung ningoluna mendekat akhir kehidupannya kujahama di kata Indonesia adorang sot turpuk naking di ayat 12 sahat rodi ayat 15 bakat 17 tahebuido. Tuhan berfirman kepada Musa, naiklah ke gunung Abarim ini dan pandanglah negeri yang kuberikan kepada orang Israel. Sesudah engkau memandangnya, maka engkau pun juga akan dikumpulkan kepada kaum leluhurmu
sama seperti Harun abangmu dahulu. Karena pada waktu pembantahan umat itu di padang gurun Zin, kamu berdua telah memberontak terhadap titahku untuk menyatakan kekudusanku di depan mata mereka dengan air itu. Itulah mata air Meriba dekat Kades di padang gurun Zin. Lalu berkatalah Musa kepada Tuhan, biarlah Tuhan Allah dari roh segala makhluk mengangkat atas umat ini seorang yang mengepalai mereka waktu keluar dan masuk, dan membawa mereka keluar dan masuk, supaya umat Tuhan jangan hendaknya seperti domba-domba yang tidak mempunyai gembala. Omma buah-buah anggoho Musa berakhir mengulum aitok kinari tari pernama tu Kanaan tok kinai tari pernama tu tano na pinar baga-baga alay anggoho dang dot alay anggoho marujung ma ngulum di baribaon tu bariba dang doho beho. Bohado amang dan inang surat tuhita adong buah-buah marujung mangulum nin narubani perdohan itu hatai ahado sikapta ahado tabain akka amang dan inang song Raja Saul luhita Raja Saul ala nunga dak cocok be di pangulaun na songoni doot di rohani tuhatai di dok tuhatai do tibana. Pada saat itu juga nekomati bana. Pada saat itu juga rebahlah Saul memanjang ke tanah, sebab ia sangat ketakutan oleh karena perkataan Samuel itu. Samuel mengatakan bahwa Saul akan berakhir hidupnya. Juga tidak ada lagi kekuatannya karena sehari semalam itu ia tidak makan apa-apa. Ido respon manang ido nadia ibana tor hirana pingsat du ibana. Jalasi sudah nii panik ibana. Saya dimusuhi ibana masih Daud berupaya bohado asa unang mangulu si Daud nanaing menggantikan ibana. Itu sikap yang ditunjukkan oleh seorang raja Israel, raja pertama orang Israel. Atau mungkin ada orang yang berdoa seperti Raja Hizkia. Raja Hizkia diperingatkan, saya baca amang inang, pada hari-hari itu Hizkia jatuh sakit dan hampir mati. Lalu datanglah Nabi Yesaya bin Amos dan berkata kepadanya, beginilah firman Tuhan, sampaikanlah pesan terakhir kepada keluargamu, sebab engkau akan mati, tidak akan sembuh lagi. Lalu Hizkia memalingkan mukanya ke arah dinding dan ia berdoa kepada Tuhan, ah Tuhan, ingatlah kiranya bahwa aku telah hidup di hadapan-Mu dengan setia dan dengan tulus hati, dan bahwa aku telah melakukan apa yang baik di mata-Mu. Kemudian menangislah Hizkia dengan sangat. Ke dinding dia berdoa. Memang kebiasaan orang Yahudi juga kemudian kita tahu ya, berdoa meratap ke dinding, mohon pengampunan dosa. Sedemikian rupa. Tapi dia katakan, begitu baik aku selama ini Tuhan, apakah harus mati sekarang? Amang inang bagaimana kemudian kita tahu tentang doa Hizkia? Ya Tuhan izinkan hidup berapa tahun lagi?
3 kali ini 15 tahun. Iya. Tapi bukan asal hidup loh. Kita tahu bagaimana kemudian dia membuat satu terowongan yang sangat berharga sampai sekarang ini, menghubungkan sumber air dari pegunungan sana masuk ke kota Bethlehem. Yerusalem. Ya. Jadi kalau ada musuh, mereka tetap aman, air tetap mengalir. Itu dikerjakan, ada sekitar 500 meter panjangnya, dari arah sana dari arah sini bertemu di tengah. Itu bukan pakai alat modern seperti sekarang ini, tapi bisa menembus bebatuan sedemikian rupa. Itu yang kita tahu tentang Hizkia. Kalau ada yang panik, kemudian jatuh sedemikian rupa, lalu memusuhi yang mungkin mau menggantikannya, lalu ada yang berdoa, dan dia berdoa menyatakan apa yang dia pernah lakukan di hadapan Tuhan dan memohon perpanjangan usia sedemikian rupa. Dan benar, memang Tuhan mau 15 tahun diperpanjang. Tapi Daud bagaimana doanya, Amang dan Inang? Apa yang dia lakukan? Bukan dirinya, tidak panik sedemikian rupa, tapi dia memikirkan umatnya, umat Israel. Walaupun orang Israel degil dan dia emosi pada waktu itu, dan itu yang dikenakan oleh Tuhan kepadanya karena amarahmu dulu. Dan kita tahu amarah itu muncul adalah karena desakan orang-orang Israel. Tapi dia katakan, di saat dia dikatakan Tuhan tidak akan ikut serta memasuki tanah perjanjian, dia hanya mengatakan supaya umat itu tetap ada gembala. Saya baca ulang, Amang Inang, inilah tadi perkataannya, tentu sekaligus doanya. Biarlah Tuhan Allah dari roh segala makhluk mengangkat atas umat ini, umat degil, seorang yang mengepalai mereka waktu keluar dan masuk, dan membawa mereka keluar dan masuk, supaya umat Tuhan jangan hendaknya seperti domba yang tidak mempunyai gembala. Dia hanya meminta supaya tetap ada yang memimpin umat itu, umat yang degil itu, supaya tanpa gembala mereka memasuki, katanya, supaya jangan tanpa gembala, tapi harus ada tetap yang memimpinnya. Amang dan Inang, teladan yang sangat baik yang bisa kita lihat dari Daud. Dari semua jerih payahnya, ya kita tahu tadi bagaimana tantangan itu, tapi menghantar sampai ke seberang Yordan, sebelum memasuki ke seberang sana, dia tetap teguh dan ingat bahwa dia menaati apa yang dikatakan oleh Tuhan. Dia bekerja sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Amang dan Inang, dalam kehidupan kita ini tidak sedikit orang telah memilih mempersiapkan penggantinya. Tetapi kalau Musa kita lihat justru menyerahkan kepada Tuhan. Itu adalah pertanda ketaatan kepada Tuhan, tidak memaksakan apa yang ada dalam kehendak. Mungkin saja pernah terbersit dalam pikirannya, sehingga Yosua yang dia kenal baik itu, kalau boleh dia menentukan, pasti Yosua yang diajukan. Atau kalau dia memaksakan itu, oh ini selama ini yang dekat denganku, inilah katanya. Alaidangi didok ibana, alaido ibana unang somar parmahan bangso on. Jadi tetap kepada Tuhan diserahkannya. Lalu tabereng mamuse buhado prosesi pengurapan sedemikian rupa, ya tabudu begiota, tabuna ahama amanginang ikut dijuluni malim Eleazar, asa diboto sadok huriai, jala ikut dia dupan ni sadok huriai, artinya terbuka semua. Alai
dina perpudii didok sakababa muse na arga ikol lehonomu huhut sian sahalam tuibana. Ya sahala mulubuita pahami hata sahala rupani hira kuasa dalam arti positif ya marsahala mungkin karunia ya yang biasa kita lihat juga untuk orang-orang tertentu ya molo adong rupani sahalat na betul-betul memimpin dengan baik berkarisma innahi tarupani ya harisma itu lewat betong tu ibana. Somal amang inang aka najulu molo naing meneruskan aka parbinotuan na sahala guru didok dak sudi di lehon. Molo adong aka guru-guru silat suhu silat isap 100 jurus ilmuna hola sia pulusia do di lehon. Sada naik kono tinggal di bana. Ya, jangan-jangan songonya kana toras tate. Dak sudi liur rupani tu anak kon natong parbinotuan na. Molo alasan ni aka pendekar-pendekar nataro nakingani betak boha mangalon non murid on ikunadok kalubiakung sautik nari. Ino alanido ikulau do muse pendekar rupani marguru tu na asing. Asa adung muse halubian na sian guru nai. Wah gabe mamikiri halubiat do muse tong murid nai sisian nai. Ujungna olo magabe terjadi paraloan di nasida. Alayot didok hatan itu hatta ikol lehonom huhu sias sahalam tu ibana asa sadok kuria ni hala Israel tumangihon ibana karunia karisma sahala na adong dihoi ikol lehonommu jala alanido tu takas ikut dijulu ni natoropido. Itulah keterbukaan daripada Tuhan kita di saat mau manut Tuhan ise na manguduti aka ulaon. Jala oddo totong natapai hutihut aka amanginang baik di tonga-tonga ni huriatta jala ikubui sahat tu tonga-tonga ni portibion tu pamaretat tape ikubui songoni asa bui denggan merdalan ya harajaon pemerintahan di tonga-tonga ni masyarakat manang diri hita amang inang ikubui do hita mempengaruhi hal nasongoni. Epistil natuari jala ido pertangyangan di hita di bagasa saminggon perjupangan ni parao doho si Joseph ahamaidok si Joseph nong go toddi bui di hati dakon Firaun bahwa Yusuf digohi toddi jala tamado ibana lehonot tu ibana ulaon bakat ta ingot ulaon na sangat tibu di tonga-tonga ni harajaon Misir naso manada di bata Jahuba dope ya kemudian 400 tahun kemudian baru pe Musa taboto pajupang ya naung mangasahon di bata Jahuba tu Firaun berarti bukan Firaun yang bertemu dengan Yusuf lagi itu tapi itu adalah Firaun yang sudah beberapa generasi kemudian. Alainan yang dehonotta ternyata molo si tong di bagasa todi bui do HP di bereng aka rajana asing nasob manada di bata dope bahwa seseorang nang di gohan itu di ada harisma tertentu ada penghargaan tertentu jauh di daulat gabe orang yang berperan di tonga-tonga ni harajauna. Daniel juga atiamang Daniel tengok dotehe kisah ni Daniel sada halak na poso dope siap perdagingon alai halak na totong setia tu di bata jala sai tong do martangiang ibana alai didongani di bata do ibana pakati dakon ni Potifar takas do tu ibana nak pe aduk pangujunan marhite inatani Potifar alai dakkolani muse mergati do akka ulaonna akka raja pemuse ai dung Babel dungi muse tu media di media harajo medipe sampai adong medok ya
debatani si Daniel ikonido sobaumuna raja marsuru songoni ala dibereng haris manaking di Daniel. Lalu seorang raja mengatakan, debatana tinaddani do nasinobani si Daniel ikoni sobaumuna. Itu karena benar-benar ya Daniel itu patuduhon di bagasat dirina mengula toddini debata nangpe di tonga-tonga ni bangso nasomanada jahu badope alai iha tidakon akka namana daido muse akka nasingi bahwa adong huaso di bagasat diri ni akka halakna di bagasan manang taat todi porbadia. Nanuaing amang do inang Allah menetapkan Yosua menjadi pengganti daripada Musa, seorang yang dipenuhi roh. Tadda-tadda nina dipenuhi roh hido na perlu berengot tanuaing Musa akka amang inang didok ayat 10 nakking manang bona ni natazahai alai hulahi mate dungi ro Musa hatani Jahuba tu si Musa arahom mabahed dongam si Joshua anak ni Sinun sahalak naung maruli toddi tu bagasan rohana jala apehom matangamu tu ibana. Ini pernyataan Tuhan bahwa Yosua itu nunga maruli toddi porbadia. Alai molota parroha ko dia matadana naung di gohi toddi porbadia ibana. Perjolo akka amang inang mulubui tapai hutihu memang Yosua sudah lama melayani Musa bertahun-tahun. Jebu do konota adong do kerendahan hati di Yosua. Yosua mau makubasi akan arikot di si Musa. Nah sedemikian rupa ya jiwa yang mau melayani itu adalah satu tanda bahwa seseorang itu dipenuhi oleh Roh Kudus. Alai muluso olo melayani bang gue terburu not tadang digohi to di porbadia. Walaupun maaf adong do diba pura-pura melayani alai dak siat todini debata pura-pura melayani alai na adong do agenda lain ya agenda lain alai dak suada honotta molo naung digohi to di porbadia ibana jiwa melayani itu akan spontan muncul di dalam dirinya. Dan kemudian marhite-hite do takas di bana ngamana datong di jiwa ni halak Israeli. Dia sudah tahu ya gula dan garam bagaimana memimpin umat Israel. Molodok gula agak jarang istilahnya teh, tapi manis dan ya kalau kita saywan dengan garam bohama asinna atau mungkin juga sering kita dengar ya pahitnya memimpin umat Israel. Alengai boto ibana be jala disi adong do dibana tong keteguhan hati ya mamereng sungguh dia jiwa ni bangsoi rendah hati dan teguh hati alai sada nari amang dan inang sian naposodo pe ibana ngatarida keberanian menghadapi musuh ni hala Israel musuh bangsa yaitu hala Amalek dang dope akka Filistin nataboto muse alonasida kemudian sesudah memasuki Kanaan ya Amalek itu masih dalam perjalanan ala di padang gurun dope ala dung masuk nasida tu tanah Kanaan hala Filistin ya dia yang memimpin umat laho merebut inganani asabui masuk sisa 12 suku tu Kanaan sedemikian rupa. Dia adalah seorang yang berani dan habarnya nai alani todi porbadia. Dan kemudian ada pernah 12 orang disuruh mengintai bagaimana keadaan yang akan mereka jumpai di tanah perjanjian itu. Salah seorang pengintai itu adalah Yosua. Jala sadanari ya dongan nana zonok ima si Kaleb.
10 sian pengintayon mabay biar do. Dak taralu hitai, dak tolap pita masuk tu si. Ai tibu-tibu hiya colma di si. Wah gambaran ni sada bigu dia teh mulo songon padohan ni kitab Amsal Puda Raja Salomo. Ya turi baik do. Na subui be talu honoton. Alai anggo si Joshua do si Kaleb, 2 orang di bagasak kaporsion nama dok nebui di talu honota mengasahon di bata. 10 orang mengatakan itu adalah raksasa, itu tidak mungkin kita kalahkan. Tapi Yosua dengan Kaleb mengatakan mengasahon guar itu hatai bui di talu honota. Jala ingat tamu amang inang, dari semua orang yang lahir di Mesir hanya 2 orang yang diizinkan Tuhan memasuki Kanaan, iseme. Dari semua orang yang lahir di Mesir yang berjalan 40 tahun dalam perjalanan padang gurun, hanya 2 orang yang diizinkan masuk ke Kanaan, iseme. Si Joshua dohot, si Kaleb. Ya. Sudi nasahati akan lahir dia namanya di Mesir namanya. Keluar Mesir namanya, ya. Di Laut Rara, seberang di Laut Rara namanya. Akai namanya. Berarti akan nama umur 40 tahun nama ade, 40 tahun tutoro. Ala lahir di setelah Laut Merah, ini metong. Sebelum Laut Merah itu berarti lahir di Mesir. Hanya 2 orang yang diizinkan oleh Tuhan. Karena mereka adalah orang yang beriman, yang mengandalkan Tuhan walaupun ada musuh. Mereka percaya bahwa Tuhan akan membantu dan mereka akan berhasil. Jala ima nataida tada ni nadigohi todi porbadia si Joshua akamanginang. Alai molo hudok kon yak kamang noaing tetu neng dot patudu honot tatong tuhi tatu diri tatabereng introspeksi diri kita ya tanilai boha noaing tutu ya au bohado akadongak kuna huberengon walaupun dang ni manguhumi hita alai kebudu tabereng ketulusan hati orang melayani, kerendahan hatinya, ya keberanian dalam arti imannya menatap ke depan untuk mau maju, ya. Arung dosa halak situat tadi sosai belgedu harapan na tuzulu. Ingana no piku budu hedua dihito ni narupani. Budu na naroha. Sendo buado parmungkin ni. Bui mulu dibagasak kaporsiaw kita. Iya, pasti dang tulahon ni ala idu kaporsiaw na sida mamereng manatap tujulu daw. Ya, bahkan mergait do penasida tuaw sad diri. Taringot tu ya nanek pensiun rupani taringot tu inganan ya porsiai amang dapok nyamang doi inna bah ngasongon neguga taun waing sol ha porsiokku taringot tu inganan musiduk pensiun oraku dak kelusi dobe nasida sa pesonare. Tapi itu artinya ya di bagasan ngulu taupe di kadongat tapi mamereng tujulu ya nak pegudak tantangan alai Taida nakingan Yosua mengatakan bersama dengan Tuhan itu akan bisa kata kalahkan. Kita akan memasuki Kanaan. Bukan ni muse akka amang inang mololam tabereng mamuse tadda nina dipenuhi Roh Kudus dung lam sikok dihitan waeng sahat roh di padan nai baru manang dung haroro ni tod di perbadia tutu gudang do nabui do honot tadope taringot tu taddai na parjulu ima on secara umum kamanginang naki khusus tu si Joshua alain waing taida ada ketaatan kepada Roh Kudus, kehendaknya yang menguasai diri kita, kehendaknya yang menguasai emosi kita. Ya, Musa tidak bisa menguasai emosinya pada saat umat mendesak dia, lalu tanpa ada permintaan dari Tuhan langsung dia lakukan sedemikian rupa. Di Tuhani, kekudusanku tidak kau nyatakan, kata Tuhan. Hidup kudus molonunga dipimpin Roh Kudus
Tentu nguluna pe iko berubah sian nguluna kurang dengan gabe tu habadiaon tu na kudus. Menghindari akana kotor do akana palsu. Dungi menjunjung tinggi firman Tuhan Alkitab. Molo adong misalnya perbedaan pendapat. Sering dona tabere ka perbedaan pendapat amang inang baik soal hak Kristenota, soal ajaran tertentu, apalagi molo no bidang dope. Ya, sampai itu ajaran-ajaran sekular rupani ikoni ngotot tado bibilido acuata iko firman Tuhan do, walaupun tidak harus kita katakan kepada orang menurut Alkitab kami, menurut firman Tuhan kami, alai harus kita percayai ini yang dikatakan firman Tuhan, ini yang dikatakan Alkitab, lalu ini yang saya pertahankan. Ikom songonido hita tadani halak na betul-betul dipenuhi Roh Kudus. Dan kemudian memberitakan perbuatan besar Tuhan. Injil berita kesukaan diberitakan kepada orang lain. Tengok do amang nani do ni Apostel Paulus memberitakan Injil adalah keharusan bagiku. Bahkan celakalah aku jika aku tidak memberitakannya. Marjea ma'au molosohu patolhas molosohu pasah berita nauli. Jadi ikut patudu honot tado perbuatan besar Tuhan di tengah-tengah kehidupan ta. Maaf ulangi muse aleta pabuat kadongat teh hari 27 hari Kamis di sesi kedua pembekalan terbuka untuk umum sudi kita akan dibekali dengan kesadaran untuk penginjilan. Buhadu hitek ku menginjili di tengah-tengah ni ngulut tahun. Lalu berani menjalankan kehendak Tuhan, kehendak Allah seperti yang kita lihat lagi. Napar pudi menghasilkan buah roh. Anggon ngahapal kita teh taringot tu buah roh di Galatia 3 dote hei amang inang. Galatia ayat 22 20 kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, lalu kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan. Napar pudi aka amanginang, aka pangula natakas taida di Alkitab dipenuhi Roh Kudus. Raja selalu diurapi pertanda mereka dipenuhi roh. Nabi juga seperti itu. Diakonos si pitu halak na terpilit di mulani huria salah satu Stefanus ya nasida pe dok akan digohi tod di Porbadia. Karena itu saudara-saudara, pilihlah 7 orang dari antaramu yang terkenal baik dan yang penuh roh dan hikmat supaya kami mengangkat mereka untuk tugas itu, yaitu tugas pelayanan diakonia. Lalu mereka memilih Stefanus, seorang yang penuh iman dan Roh Kudus, dan yang 6 lagi ya dipenuhi oleh Roh Kudus. Nuaing sudi duhita sasitong nanunga dipenuhi Roh Kudus. Alani ikut jadi mahita tong ya benar-benar pemimpin perjulu untuk diri tasad diri, memimpin emosi ta, memimpin tutur kata kita, memimpin sampai kepada pekerjaan kita, punya disiplin memakai waktu dan menyatakan etos kerja yang baik. Sebagai siap kita adong do kepala keluarga, hendaklah kita juga dipenuhi Roh Kudus sebagai kepala keluarga. Ya, asabui denggan, asabui labok, asabui tong kuason itu hatai ditongani keluarga ta. Napar pudi nganidok nakingane asabui tong musehita patad dahon tu akana asing pamaretata masyarakata taringo tu habal gaun di bata marhite-hite nabuhi hita patuduhon hita digohi tod di Porbadia. Margogo mahita sudi akka amang inang ala akka naung ni gohan ni tod di Porbadia do hita songo Joshua mahita
asa buhi tatatok patadahon dina humaliak kita waso haguguon ni tuhatai jalana sida pe gabe dohot ma marlasaroha. Amen martangi yang mahita. Mauliate madiho ali di bata amanami na di pengot todo hami saluhu nale Tuhan rikot ni na digohi todim laho manguluhon akka ulaon di tongani ngulun nami argasi tutudo tiruan na pinatuduhon ni naposom na julu Joshua dopak posodo pe ibana nunga dipatuduhon roha makobasi nga dipatuduhon toruk ni roha dipatuduhon habaranion maralohon akka musu nasai mangalo bangsom marhata na tutudo ibana jala dihapor seai do ho nabui manaluhon akka musu na asing ali Tuhan laos ngoni matutu nang dihami pe pargugui mahami ali Tuhan ala naung adong dihami kuaso ni tod di perbadiai asa gabi buya lau pararato baritam laho patol khason akka ulaun habal gaun naung nilehomi tunahumalia kami tu masyarakat nang tu pamareta doho dia kenganan ulaun nami bipe asima roham Tuhan alai dak kalupa honon nami rumah tangga nami oleh Tuhan ala disidu kami rap doa kana wolong kami asa terhilala oleh Tuhan hari harorom disi jala marlas roha kami saula nari Tuhan asalam tedda naung digohito ditu kami ikubuido kami menguasai diri menguasai emosi nami mauliati madiho pasu-pasu mahami salu na dia kaulon nami pasu-pasu oleh Tuhan do sudia karuas ni huriam nak pesorak do tami nuaing secara khusus huingot kami keluarga Malau na tininggalhon ni inang na sugutan nunga terliling dirawat di rumah sakit oleh Tuhan alai disugut nyari iku perjulume lungut do rohani sudi keluarga tininggalhon na alani Tuhan saya homa mangapuli nasida nang marhiti akka kehadiran nami kehadirannya katodong nasida pe tolhas male Tuhan apul-apul nasiak koi mauliate madiho tua satu tangamu mahadi bornginon nang di istirahat borngin nami pe sesa akka dusa pangalau sior nami sadari Tuhan asatung tamahami di hadapanmu mauliate madiho di bagasan anakmu Yesus Kristus yoko pami amin. Mari demahita laos tapasahat ma piliata pasupasum tongosonmu.
pasahat mapiliat tatu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa kuparhasyak kami pilihan non. Pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asala putad dahami gudang ni silehol-lehom mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say sauk malomo niruham di Banotongon songon na di Banua Gijang, leo matu kami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami, unak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus mulak mahamu di bagasat dame jalo hamu ma pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorkon madamena tutodim.